Hola, Tata, te mando esta carta para contarte algo muy malo que está pasando aquí en Soria. Y creo que debe ser por el coronavirus ese que dice Papito. Estoy muy aburrida aquí, porque ahora me sacan muy poquito. Y cuando salimos a la calle todos han desaparecido. Ya no hay niños ni en el colegio, ni gente paseando o en el gimnasio, ni siquiera coches. Y cuando veo algún perrito, no nos dejan jugar ni olernos el culito. Ya solo juego con los papis, y duermo y me bañan muchas veces. Ellos están todo el rato en casa. Creo que se han peleado con sus amiguitos. Y ya no viene la familia a vernos. ¡Qué raro!, ¿verdad? Ahora pasan mucho rato en la terraza o en el comedor jugando y viendo películas. Y toman el vermut. Y alguna vez me dan un poco a mí también. Encima ahora cocinan muchísimo más. Y siempre huele bien en casa, a bizcochos y galletas. Pero a mí me da mucho miedo esa máquina grande que han comprado. Y cuando la ponen, yo me voy corriendo a esconder, porque hace un ruido muy raro y me asusta un poco. Y luego por la tarde salimos a la terraza, abrimos las ventanas y se ponen a aplaudir con los vecinos. Y a mí me dejan asomarme a saludar. Algunos días pasan unos coches con luces y música muy alta. Y me da mucho miedo y me voy corriendo al escondite más seguro de la casa. Ahora también hacen gimnasia y bailes y yoga en el comedor. A veces, como me aburro, me voy con mami a la colchoneta blandita y nos relajamos juntas con esa música tan bonita que pone. Encima ahora huelen muy raro, porque todo el rato se están lavando las manos y echando unos líquidos asquerosos. Y a mí también me limpian todas las patitas. Y eso no me gusta nada. Así que luego me lo quito yo. Pero no se lo digas a mami, ¿eh? Porfi. Lo único que me gusta es que últimamente juegan más conmigo. Y en la calle todo está más bonito que nunca, muy limpio y con mucha hierba y muchas flores, y no se oye nada. Bueno, sí, se oyen los pajarillos y el silencio. Tata, ¿tú en Valencia también oyes el silencio en la calle?